Hallelujah. Hali tumushumu washinga wimbo la parapara makongo madipa parapara 1 kafese fese la kota kwa rote raima rakono wanatabere Yesu ngite na labude mamura mote
aribonekele mothapela ngazingalo khothi alamulwa alemyomkhetho umzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo Jakobo madikona ano muna urufurupeze zoro unezina la buyo uhone bukati yasho watabonyo ndawafatucheza kole boru kubanganya muna udephanda sipato chawo muna bisezenga kuthu urutendere udephanda hawo muna batomuzima iserufunze ulimi lwa evangeli muna funze iba evangeli muna batomuzima naro bakuri arabiswani ufunze muna batomuzima Gracias a Dios, no va a tomar mbirida shikuna mbirida shiri munwanga mbirida chokosyanga panda hawo razime alisendeli munwa batamuzimwanga bazira zote muzimadi kwana ana mose ndoda kuwa mlanda wa munwanga ufara bugazi ndibazo munwanga songobona alibona iwe songofa alife iwe munwanga ndibaza zawe munwanga na mushumondo wawo munwanga ndoda zawo munwanga na chimori pacho ndi chawo torazima chowe madikwana na musi munwanga raulebuwa Kristo Jesu yangosa gumiwa amen amen Hallelujah amen hallelujah amen Muserero Kalachitane hallelujah Dubalabudi laudzedza panda mdzimu kana chidane na musimbuselero iko thoma haleluya la chidane lo shuduvala ukuma kamuthu mumwe na mota kuchedzawo nane avamutani zvino haleluya chino ndi chifhinga cha zindivadzo za mushumo wa mdzimu vathu vothe vakotanganidziwa pano kha ivhangeli rine rilushaka rune rwakohumera hayani rito vandilani yauya hayani ngaukuvangana rikuvangana ngechombo namusiri pano na chidhimera cha ivhangeli hukurengisiwa dzitikiti kuti vathu vajene vanamele vayehayani haleluya richumedzo hango rwa zvivi wawana uketwa na ndovedzo ya mandamu ya mketwa mbuseledzo hino yothoma namusi machelo ridodiva ri pano chifhinga cha machelo ndi 9:45 ridova riko thoma varambe midini yothe mashaka valwadze vasongo vasiya murawo arali vaiteliwa zvimwe vachikorabhela udovona vathangana voima apala vavatalutshedza uri nne ndoitelwa chikene ndoangwelwa zvivi ndowana vuketwa na ndovedzo ya mandamu ya mketwa muta wanga wopatiwa ndovulupedziswa uri ndidopasa ndi zvinji zvine vadoiteliwa vachisvika panda mdzimu avatuwi vasina chitu haleluya ndi madhekwana avudhinga manda haleluya ane kawo rokuvangana ngautorali vazondolole vafunzi vane vadoimapa vabvumere nga amen ndima luambo lwa pano ndi mini amen ribvumera nga amen ndivasongosokotodzulani kavabvumere nga amen vachiralo vakoula vulwadze vune avakavone vukutuwa chaidzo ikudzudsanyiwa chimwe na chimwe chine wagolera wachiwana kavaketwa vothe richigwadama rirabelise murangapanda muingamiri wacho vosinyati haleluya rirabelise nava vafara gova heli lothe la venda vafunzi vomfuni na chanda chavo vokutama kavaketwa vothe risongo hangwa uri ivhangeli ikoteya ya mashangoni othe rirabelise uri jene pano na pala rikoreka madhekwana dhuva lanamusi aringadotova na zvinji aringavi na utanzi ridosiya tshumelo ya mudzimu khamu ya muketwa ichikouchimbira nga ndira ine yachimbirisa zvone haleluya amen
nichifuna ujena buchironi vulani zimbiru zino nisongo timatima nisongo chaleza vulani amunango Yeso ajene biruni zanu vulani amunango Yeso ajene biruni zanu nichifuna uitwa baketwa vulani zimbiruka Yeso vuchinyi hote mudopeliswa vulani zimbiru zino nisongo timatima nisongo chaneza vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu unama dupongo mumbiruni vulani zimbiruka Yeso achijena udodzika zote vulani zimbiru zanu nisongo timatima nisongo chaneza vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu dumala katulo lisatunda vulani zimbiruka Yeso namusindi dungala uchiza vulani zimbiru zino nisongo timatima nisongo chaneza vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu nichitoda uya magoleni vulani zimbiruka Yeso rembulu wanini bule zibi vulani zimbiru zino nisongo timatima nisongo chaneza vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu vulani amunango Yeso ajene mbiruni zanu Manda maropani, manda maropani, manda maropani, arari buchitenda, mauchechelesa udozitiva, manda maropani, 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 arari uchitenda, mauchechelesa udozitiva.
la kotsina la murwana la muyamkeswa mwana wanga ripano panda chipatu chawo nga chikunga cha warifuna wari kokota wari visa kule na tsini mzimu wa chilizina katuche chitela zori zilipyo mula za warifarela matakwa na chibagala ngauri mzimu wanga ipila uli na uchiro vekalo tinorozura paro kuvangana masakana zikonani na wana washikuchianga ichikotevela zene ipyo mzimu wa chilizina katuche murena ria zidiva zori noamba na ria kuvangana wari na vararunga zina langa nandi hone bukati yangu tinorikotenda mzimu wa chilizina katuche zori hapa ni mudara wote no dara wote mzimu wanga unapodawa hapa watoda kangula zuri Jesu wanga unabanotoda kuketu wana watoda zuri manda mketo Jesu wanga wanga mibirini aziki mzimu wa chilizina katuche zote zuri kuzikumeza kaili Jesu Jesu diwa zori achitakuwa mdinda wena mnanga mne wanga anoto dari avera abuaduwa na Musa Jesu mune wanga ritechereza ngambiri zichizifuna mzimu wanga huwe zote zine za mibirini yashu zilizo yangwerwe maradhi atuwe zitaizo zipere nga Yesu Kristo kozilibu achitendo ndozita ngoriro nyombera babariani purpera amen Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hili wa mzimu ngamanda. Amen. Warishikisa katikati chino wasayichi. Amen. Chauri rijine chumele ni yawe. Amen. Li chini cha mzimu chozishikisa aho. Amen. Azungu vaka utari ashe. Amen. Kori wabaswa webari wado baneme bango baswa wate bape ifangili. Kuri wa kumarko na basabo dara par kuri muzimu ngani shirupate note nini meme na bamwe machero chumele ya made kwa nana ndio tulivuwa uriwa mzimu wari tendera bana yichumele chumele zabuti dotuma machero basaba shibote bikoba umure basumuzura machero biduba nabo rembe nabo muzima bapa tucheze amen kari vule ba Korinta Yautoma, chapter 15, verse 57 and 58. Tumene punga zindimu tashi kebala washoba kwa jana kaba wana zitulo muzuluke zingapo. Amen. Amen. Karuwane mwane webana. Korinta Yautoma, chapter 15, verse 57 and 58. Amen. Korinta Yautoma chapter 15 verse 57 and 58. Amen. Muzimu ngari muwe. Anerine yagundo ngamrena wa Yesu Kristo. Amen. Zone barachubanga banenda bafuna. Amen. Patari nisongo zinginyeya. Nisimesa ushima mushima wa mzimu wote. Nisindile zauri udinetisa hanu asiyapezi murena. Amen. Karia kapisalima pasalema 107. Amen. Verse 1 and 2. Yes. And 3. Amen. Psalm 107 verse 1. Amen. Ribwani Yehova ngauri ndiye wabudi. Amen. Ngauri butwawe ndi alini na lini. Amen. Kabararo baramulero ba Yehova bya baramulera bokakero. Amen. Bya bakubanganya bababu badubana bukobela. Amen. Na tungo ya ntana ngerwa nje. Amen. We pray 106 verse 1 and 2. Amen. Psalm 106 verse 1. Amen. Hallelujah. Ribwani Yehova. Amen. Ngauri ndi wabudi. Ngauri butwawe ndi alini na lini. Ndiye nabula mishimo yawe ya manda aipedza. Ane apadza zawe tendo zawe
ndine ane abvula mishumo yawe ya maanda aipedza ane apfadza tendo dzawe apidza. Amen. Hallelujah. Amen. Kariweleka 15 verse 57. Ndidobara zvino. Ndikobara apa verse 57. Mudzimu nga ari buyiwe ane ari negundo nga murena wa Jesu Kristo. Amen. Zvidipa nga maanda musi mutu achikolibuwa mudzimu wemunegundo uri mvuseredzo irari ibverere azvibvi mandani amufunzi azvibvi mandani achividzo ngauri huna munhu asazvifuni izvi ani atorwa nazvo akidiva zori arari vasavorari vokuvangana vadawana ifila mudzimu vakovana vumachiro avo uyalwa muvi oyo uri hava vana vasingova vapfa chitu mvuseredzo isingova hone kaititiswe ngazvinji marari wa mudzimu ane ari neagundo namurena washo Jesu Kristu. Haleluya. Keimvuseredzo yosvika ropurechedza zvinopa ndwadzo dzamo yetiva dzobhara mudzimu kunda mvuseredzo yoima. Amen. Vasvakavo yovizva shango lote vade vapfaipfila mudzimu readiva zori vapfaipfila mudzimu hai vona dojena yechumire yote vaipedza auna anodofeira auna anodofeira vari mudzimu azvifi. Amen. Rikorivuwa mudzimu rikanga rushaka rwavudi rune rodiva urivuwa. Haleluya. Uri mudzimu ari chidupadzere vana vazvo naro hura richitambura ngamanda risadivi mudzimu zvino kauri rushaka hava kavaruwo zvavudi vachidiva mudzimu achiva neagundo. Amen. ngori mudzimu ane neagundo nabhuku chiva rodoipfa. Amen. Hapa ndauvipa vananga auvipa mai ausedzei arari mudzimu auvhura lito wakonovona ungava uri ndikuti ndisongobhedha uchivona nyimele rekashangwa. Amen. Ezvo zvovipa arari mudzimu atovhura mato wavona zvakuti adorengo mashudu musakasongobhebha. Amen. Zvino veni vane gachechi chipinga ndingofuna uredzimuwere haningei ei mudzimu uya ari bloko uri hava vaswa ava vasingoredzimuwa vachiwere ngani vawere chiri dzini ende zvibva gai upfani. Mudzimu ngaari buyiwe ane ari neagundo namurena washo Jesu Kristu ngano madekwana Jesu okunda Jesu ngori vasvake vavosvika. Amen. Kutosvika haupedzi rivuwa kutosvika panda mudzimu shumare dzikadhidha dzinodadopata wakwata. Amen. Wachira mukati yaleli ndovipa wangotorari una mudzimu una mini una mudzimu achiurwera. Amen. Karibale 58. Amen. Achimala namsindi ya madeko ndiotovhura pedzi chumala mdzamachero vanaka chumala mdzamachero neni vidzena vamwe nadhende dzangedza nditukwi kodai mwadhende ani. Amen. Nifonerana nivuyenga vunji rikoyanga rushaka rwamachero ruimo rushaka rune rosaiti zvivi rushaka ropatuchedzwawo zvitomanepa. Amen. Zvitomanepa. Mandiribudze aona muriwo nowamwa michero usina midzi azviyo. Ufuna utangiwa papasi wataviwa papasi utobvesa zvinowava zvona mungo wabvisa mango mafukada wabvisa mafukada masviri wabvisa masviri naiwe zvino richitava ivhangerika iwe udowanwa michero yavudi ende uchivanura vabhebhi vavo wanura namufumakadzi wavo wanura namunna wavo wadzura mutini zvavudi unorara una Jesu namushumo aufa ngauri Jesu ukona zvavo. 58. Verse 58. Izvone baratubanga vane ndavafuna patari nisongodzinginyeya nisimeso ushuma mushimo wa mudzimu hote
muzvizive zvauri kudzinetisa hanu asi yapedzi murena. Amen. Ho na nerea kwatiswa. Nirikuisa ivangeli kama kabatu. Ya kwatiswa. Furi shumero kwata. Rishimeri na manda. Nikidiba zoro udinetisa asho asi yapedzi murena. Ngori arali aba basabatenda ivangeli. Mushimo ivangeli aufi. Ngoro uko fatu wantabaso. Basadi ndi mtoto wa ivangeli. Bai wana batoichimbitsa. Amen. Aingafi na orimerara wona batosa. Amen. Amen. Hallelujah. Nisimese ushimo mzimu hote. Nisidibe zoro dinetisa hanu asapiti murena. Amen. Beba isaba ngisibuya ni batopensa zinarezi. Na nariyango penyasa zinarezi. Resa bana bashuzubuya. Anapola mtini usina chitu. Unayafia hapa ngasipe chitu. Wabe uone ivangeli ndinarezi yotabiwa. Mtanuno usina chitu udobacheza. Amen. Udobacheza. Ngari mzimu udisi waba wadapanda mzimu autu kutorala. Bana wako mwana milingo sino wako do fight la mzimu mimienye abajeshi yango batiboro basongo pasa na msiria ile apura ya ifisa ritata na Yesu ifeka bana basho bamware zonwamba bamware bapase babe bana bamachero wopatishe tonga mzimu zona kani ujiko chimbira shanguni shangulo baita zvivi wopatishe tonga mzimu uchichimbira na mzimu uchirindwa nga mzimu uchitirelezwa nga mzimu. Amen. Azona kama alo wote mekitanda udonga sana wenda wano temekitanda chakela directly kitanda chia hela zino mzima hela mzima zilika pokoti shikapo shikoma shate gari udzwambiruni hapo mzimu zilaka nchini mutu nchini yawe ndi mbilu muzimu dzulambiruni. Amen. Azuluzu kwamani wamu weyashi kwamani udokhela. Amen. Alibuwani bananga nokisola muzimu no dzulambiruni. Amen. Nokisola muzimu no dzulaka ngumka injini ngori injini ya mtu ndi mbilu yafu. Amen. Hallelujah. Ai karibu 58 futi rifeza bu mashudu mabuya bananga ni na mashudu. Na diba obo ya chipinga hii ndika dialu wanu mtu kamna ndi stop back. Yes. Ndasuka mdini wa kala ziyanga badoda. Ndikisuka mdini wa kala apa beto ufumula utori kwi auna posho sinde zuko lisana wa uchiwo ufumula so wandi uchiwo refa and kala ni ndo aluwa pano ndandi sezo zinenga basone ndiko yano zimba bado zinazo benda zikoluwa mu face ngondo kwalu akashangolelo la face zino buchirono buna ko china runo budowe zino nishibo yakali muri amangala aba batu bachilisana koto ruwi auna posho una muraro zo disani bari una Yesu bandar kala ndo aluwa hapa ndo bandi sezo zinenga basone. Amen. Batina mutsinga chini cha udon chikisa. Don't chikisa. Nikobona zinamino ke yo benda ke wana mafisi ya. No benda. Sino azizwa udizwa ndo ponyoka ngabulila nere. Amen. Tanga zofera. Amen. Ngabula buchini. Kale ndi bichane nje kawo ndadwa no fanani. Sino rigango ribana bashi batakuwesha bu. Bana Yesu. Bana hoyo muraro. Zitomarini anepa. Ni debananga na machoro ni buyi ni dobona ni daima namba utanzi Mateus ya shuma Jashuma 58 verse 58 Isone baratubanga bali ndabafuna Dato fana nebo man na nebo ndifuna baratubanga ndifuna bana bangaba ndifuna baturu bangaba urubashi babe na mashudu kaheli shango hili loto ralia lobilingana bana ana tubona chitu twana mutibado ni vula matana ro danto bona so abandi bathu bo bebjanga bathu bana bo miya sidzani zwine vakuita una mumachelo apana una mudhi apa zinomeni balongo tomo ningo upatiwa mudhi katombo niyago upatiwa katombo tombo lo nifisheso
alisukumeze ngomuntu wadzula khalo wodzula khatomo na lini arona ngakharamedza khalo ungakharamedzwa ngofuna zvithu wadzula khali tombweni tombo na lini amen wadzula khalo na wadoto utama vasasvikeleli kusvikela khaiwo vafuna joina avada joina uzotsvaka tombo tombo wana muthu anga lepigulusa tombo loningana thava lepiguluse muthu amen 58 ndizone varathu vanga vane ndavafuna phatani songo dzinginyeni amen ndokuva una maifa vari kutotorera zvakuti varathu vanga vane ndavafuna kwatani kwatani amen vonona hangola zviri kwatani nsongo dzinginyeni amen kwata zvizitsa mutsini kuti senedze kure na zvivi uri mudzimai upatu chete ngavona future yakuti apa yakuti vuti amen vachiro kusina posho amen vachiro kusina posho hange ainorwara tironga mumunawo mudededzi uchira ndakuvuchira apa chitratani auna mutara kuchire zvino kuzichira ngari ndi jesu ari vafunana mufumakadzi wavo hauna posho hauna rezvitama izvi amen idhaya kajesu otsemba siya zvolavo muri hafuni ukovufuna kuchira mara kubaloita amen ita mudzima patsitsi toma iwe mudzima patsitsi amen aupe muraro ngori dzina lavo upi nemuraro hazvidhipi zvona ndikochena chikoro unane muraro mwangu vachiita posho iwe wofumura ngari otavuwa nemuraro hai chimuna ndiya machero vananga vendiya uri kuwafidzi chimuna ndiya machero vuya machero utodhipero haleluya ari petsereka urivo ndizone varathu vanga vane ndavafuna phatani songo dzinginyeni isimeso itani lisimeso ushuma mushumo wa mdzimu wote usina pari kuitani ushuma mushumo wanyu una mapungo apo una mapungo apo una mutori apo una lupfumo apo una patuchedzo apo una dzirapo oforwa zote zione pano ulangu munhu vona pashi kuimba muimba ngati favorizas texin ufika wadolotama vuri joina wadolotama vuri joina usongototama tojoina ujene kazvo zviudhipela uve tanzi yazvo usongozosimba zvikuru zvikopira dojena uvone dolinga uvone upewe mudhibhoni werere mutori ngavo werere muraro somosumboka muchi omutanga otamisa bhadhi mani obvudha bhadhi omutanga jena nawe ubvudhe elimutanga likona bhadhi chikoroni jena nawe ukona jena ukona likokona ngaulila mukonisi iwe ukukondwa uri auna mukonisi amen mudzima ashimisa maruvi are ushimisa muyamukhetwa ndokona ngolila muyamukhetwa ukukundwa uri unokoshimisa maruvi utorizina uyo arizine rutorizinerwa wadolotama vori joina uzokutotama tojoina amen ndavasva idzodzo hai marilichi zvamacherezo Psalm 107 kondo tolibwa pedzi ndipinde ngolibwa mudzimu wacho kwaritonda ndikaenda vana vashuva kitoma muchiro zvavudhima ezvo chindazvifuna ma azvinyange uri vana vanga shango lote nditome uchiro zvavudhi wavutome vana mune wavo uyadhipa ma mari yedu sina jesu uzokuza uchifara chikuya mabhodhero wandindidonwa nezvi iwandindidonwa ndadhibura ndikutambura akutambudzwa ngambiru yavo uzoka waguma limwe dhuva ndikutambura mbilikanga muraro ukaihanisa ukuri muraro wanala halwana una muraro wa halwani ndokambona muraro una muraro wa nyaupe
Zadipa zivaso. Una buchira bushindi ndubuli petu. Asi buraru. Aona satani wa buraru. Bimuzimu na satani bizi. Uka mzimu la mudipa. Uka satani la matupu. Ene ka satani uyabade. Renga aona shina washawashona mahali hapo kachazo ziwala mahali hangi uchenga fora to badela uchenga haro to badela uchenga nyaupe to badela ngakano to badela mahali badela chitu renga hangi warenga watu wathabonga phuma la rufu wo badela wo furo chiwana zibuya ngoro wo badela haleluya zama chere yawo bizaba yonfonera bamwe netumini mbene fe mutipo so okubuchira umwana ho okubuchira Joseph okubuchira hen yawe Psalm 107 verse 1 and 2 Psalm 107 verse 1 Ribwani Yehova ngauri ndiye wabudi ngauri kutu hawe ndi ali ni nalini amen matumoto hapa ulibuwa Jehova hapa koli wa bananga nifuno tumanda nifunzanya ngo verse 10 ndishimane ulibuwa hii ariko ruchumela ariko ulibuwa hizi je mutsimata hate ndichima aba basabata muto hapa ko ulibuwa se libuwani Jehova ngauri ndi ene wabuti we usika wadorali umutu si na Jehova we ubumba awupana chibumbe chisafana na mumwe awupana ngerekanya ya mutu mulibu awutendera futu da chumeruni libuwa ulibuwa na babebi baba beba kana ndikidakwa libuwa bodo fashion na limbule ndo fashion na limbule la udakwa bara buti sashanguni libuwa na kotsi yao kana ndikidakwa kotsi yao libuwa bara bushikisa shanguni ndo kushika shanguni watana na mdzimu chitakata ndichi rinda batenda hangi panda yobusana baruma bayopfarine mtu aba mundu nakamuruma muruma lo tsuku osikwa aba muruma ndi murumiwa the messenger page on rinda ripama tuponi mauwa ripadzindwa nikulwa rikuwana dzimendera zikitinya zvivi kusikwa masiyara ane pala kotinya zvivi rikuwana dzimendera Zvinhu zvaturita vahulwane kavarumwa kutosengisa varumwa robvanepo zotomanepo zvino kare libuwa Jehovha rimuribuwa waubhebheka unomuta wachizvo chifani bana namusi chifani ichi chikafa amen chifani chavo chingafa hapfarera chifani chiswa chonofi Kristu chifani chiswa chonofi Kristu wasafi bondabe sitakana bonyini ofi mgede ula wa mkristu mgede ula wa mkristu mkristu bakomba zino wabasolo uri beba Kristu mangumu uchimbira naye zino karili buwa mzimu amen verse 1 yes ribwani Yehova ngauri ndiye wabudi my friend ngori ndi ene wabudi si fani hapo kazo chifiri wani Jehova ngori ndi ene wabudi ufuna uzidiba zori kachimwe na chimwe chine mudzimo itela libuwa amen utovuwa pezi mbeteni hapo wavuwa wori papa umele mbeteni usiko gwadana uri Jesu ngori buwa womvusa roedela ribanji banji yabo nguvuwa nandovuwa notingotanya ngachiridzi chao ulibuwa nodozi kuvuwa zikuradzinguwa omodipa utuliwa ushanginda wauchayanga mafisi aungolibuwa ndizikola abesari abenidhelera badini ukuze ndikorola minisini mudzivukori aungolibuwa amen arashanga ubona sahangu ulibuwa zinoni azihangu ikiri 5 o'clock zovasa zikolibuwa rolibuwa rikoredhela magwitongo rila zinowa zimurila rovuwa rikolibuwa bana mtu uvuwa nzikurangu botu uvanasi libuwa mdzimu ana aupusa uvanasi libuwa mdzimu namuchichedhera nasi ulibuwe aruchedhera songo libuwa
wari vatotambanga iwe ushedelo lao chindora makwita chindora varui aungoli vuwa wari vata nguri wetera haufona mumaha aungoli wa mtimu wa uvumba wa utsireledza ulosvika lichokovera ndivangana vo for during the day vasongovuyela mahayani ndivangana ivo vovuyela haini ngori wotanya waedhera lachaba ndivangana vo for usiku svika lichicha ivo kuvuwa ngori wotanya ichiridzi cha mudzimu livuwa amen ulivona mubhebhi wa ubhebha tachesaringeni ulivona mubhebhi wa ubhebha ushivula muvona mumakheva livuwa vangu vakodolila lori tingovona miyanga ativadili miyanga tingovona kotsi yanga ativadili kotsi yanga iwe unavo aulivu mudzimu wavo pakotsi yanga vaudhiseza zviliwa waringa sagamgara vaiveya panga kama mangafunga ulivuwa vachipedza usvikani bumburukeni wapedza warota aulivuwi vamwe vakutobhalirwa uwana buroto ava vuwani ukutofanga ndarava yawalela kusina zviliwa iwonazvo aulivuwi chivuya sikuti tilimrome kavatotanama nazifosizona kavatotanama tilimrome tilimatari timbudzi koraludzura amen ulivuwa jehovha zotani zonaka livuwa ranakotseya unamia livuwa rakakonambara vuruku vavona muntu banda manga vatanga vangapangapa havana nachambara vapashangoni vakutambura mashangoni iwo renazvo livuwa gude ulivuwa mujehovha chitu livuwa izikutanganedza watonga ndipfanelo azipfanelo dzangu ii mudzimu kutoupa livuwa ulivuwa jehovha zonaka nandofananisamufundi ndikolivuwa mudzimu wentenderera eichumele yabvelela jesu ndiyalivuwa so wazviita izvo vava vana vadochiravo unitendera ndizvide ndiyambe navo ndivana vangava wemudzima vadhisi ndivatu vavo mudzibarakane zvino ndivana vangava initamira mashudu nothe initamira mularo nothe initamira waruwa zvavudi nothe namularo mbiliuni nothe nauri niyangoro zvivo nothe nive vana vamudzimu uchikochimbira shanguni wohwara mudzimu wahwara jesu wahwara munyamuketo uri rothe rine vuraro wachidodoradzura kahuyu wayana ritena dodoradzura vatu vagovona mutunganina mutanga kumunde mudzimu ohwara mudzimu uyu nasi wachipi usema mutu sewa wazviita ubva nasi arawo wachisema licha usongodova wasema mutu aumudhivi udosema rina mudzimu ngangumu bhibiriri ane ausema ndidomusema vana vanga nimbozvipfana musiri nichoti chandovana sema mutu namubhebhi yasemiwe livuwa iwo rina mubhebhi livuwa uri ndikolivuwa jesu miyangakeva ndikovavona kotiangakeva ndikovavona bopatana muti ndikudzula kavo ati lali mulindini ndilala mudhini ndiyalivuwa jesu vanga vakudzula mulindini kutowana vuso tikopana lori ndingotoandi ndimpumalanga yajesu chimwe zvifangiso zvezvazi tv nakona chifangiso chene sudani zvine zvakuitira sudani ndamanga ndikuzokushuruwa kobona zvine vatu vakutamburisa zvova vobhebhiwa va vatu ende vakuzokuvuraikanya vote vakuzokuvuraikanya vakuzokupinchekanya vakuzokupisekanya hei mara uyu muntu anokuri kwanguvusa akuvura ava vatu vote udovusanyizvi mimbure sina mtu asanangereka kuvuraya vatu ende avana vatu vanga ndivana vatuku avadhivi chitu vakuzokufira zvisadhivi vasadhivi vakuzokuvurawa dzinhu dzapisa wafachera tichena mutu atichena karadzi tichena mukomana tina munna vana vanga vakofa ndoenderofanepa vana vakuzokonchipa ndodzira nepo ndafa mutu zvikushuruwa izvikumbura matina pasha muri kuitani vananga ezvinokowana ronidhisira ichi chitu ichi ronidhisira limwe ifa lisina vanji
nitomkumbula ndolo mama vita ola mkala nditsira chimwe chipshavuti chinari kasi chihangu buchiru huyu Jesu huyu aje na mtani uluga chimwe na chimwe uluga chimwe na chimwe utotolichedza ngobva porapera wava wagwadhama wamuvudza zvithu zvikushanduka wamuvudza zvithu zvikushanduka urivara hausavonari chithu mandibve apo kaizo ngodukanga ulivuwa chimwene ndiya machero chimwene ndiya machero hapa rikodo livuwa pezi zvemudzimari tendere waimbere livuwani zvemudzimari tendere uri there ngabona mfumakazi batamani mashudu bevari vhurere munango asi vone ndi mudzimu uderi yambe navana vasvaka ngajesu ngamudzimu unochira vana mudzimu ane auvonera mudzimu ane audhivera ane aulinda masiari navusiku autsiredza kadzikombo nakamilingo vadziya madhambi kusvika vangotuncha vachiva kituche zvijivi zvachema kema mukara naivhangeri lidhuve tiri lidhuve chigidi chaima mutu kana chifara chasi kuhwi ava kuzova undofara chituku akituche vonotuwa vonovanga chasa chochigiri vonotuwa chojemera venaiva akamamaundu wakuri amen chafa chigidi ngamunandori auvangotuncha mutosongofana kutunchiwa nazva usiku zvingasi kutunche una huyu namusivananga naso totekesa mafungo pedzi aungalorima kuita akwenzeti hazvitei ana guita nonofupa ndiro mukristu ndibveranga ndani amen vakristu vatomarivariyarabhera mitangano yavaro yote yaima vatonomangara mutangano wamadhekuvhare afa kumubvere kuti yanini kuti yanini avadhivi vachiera dhova rachinataburu vadzula vava vahango nakuti yanini amandaivhangeri vaite mitangano yaishumi mara richichizotabira vapufu mara varabhera havawona pasi amen verse 2 and 3 ngamaralo valamulelwa vayehovha arikuramba step by step ngavararo vari riyarivuwa varamulelwa vajehovha vaya vaitani vevalamulela vokhakewa amen veya valamulela voitani kamusiwo na musiwa kwangu tomo juna nyaupu mudzimari no not this time tomo yapala korenga chipenga korenga unuka ndona atambi achena gorini inukaveke mbiri obhadhero mtuni orenga mtuni obusa sheredi mtuni obusa mwasa atambi atamba yofa naziphezazo ungatori umutuni ranga liko watama zazo ziko baba ngamanda and satani nyaka utargeta kutanyawo hawana chikoni bajati number 1 unguti dosama ngapo utolingedza pedi ujana chofasha au shava ngamaralo varamulelo va vangu volo chibedwa satana zvivazoro woyu udorembulwa yakumuvura chimutuku aringazovura yazvabhala usvika dhora namusi utangana neevhangeri zvino satana ubharero ovakufuna kuvura chirusheche mwara wekundwa kauri mudzimu namushumo naiwo apa vachiremurwa vasva vavanje kuna vafunzi apa kuna vachumairi apa kuna vaimbereri apa kuna varidzi apa kuna vadhikoni apa kuna varabheri apa vachivorari vodziva so zongovachera pasi dziripo dzine dzavona dzidhivi ndodziona uyu ndi mufunzi matini uyu ndi muimbereri uyu ndi mudhikoni apa ndivadzitabirirwa ndozokodzika dzodzirazi pasi ariorabheri ariorabheri kutika chiviti vachiyo tika chiviti wadhivi kuchumaira vachiya mararukira amen audhivi chii zvidhivangeri muno musii ende chii chipinga zvino ukangofatwa yasolid ukangofatwa ifangiri yokwatara irina midzi kaitanga iyi amen eitanga iyi kuchena iyi
ndikonifuna ngamanda bana ndikonifuna ngamanda nditamela mashudu azithu soke usomushabala busiwana haya yani ukosanga bana sheledi arrested ndicheso usomuri ngatina sheledi ngajina chikoro arrested ndicheso ngabara ro bana mulelo ba Jehova baya bana mulelo bokhakela verse 3 Beba kubanganya bababu batu banabukobela na thungo yanthana ngewa nje Dr. Fari patungo to Tiyangu isapanda zinonga manda bana Chumelo ndi amachela Chumelo ndi amachela Chumelo ndi amachela Ni debana Ni bitena bamwe Yano bitsa bamwe Yano bitipara Udhari apote Hii muzimari pe tanga hii ndikafanda kwakudima izo ababana bakusaba bana mdzimu bomutenda mdzimu bazokuto mangala nalisha nguri shangude abantu bodohaliyo labantu basitundulume amen bomutenda namusi na chitu ukitundulume amen boshimwe wokwalita duru Muntu wanotari pakamanga barakolinda kalutete ulu yokundu one aziti chimazi akitendi cha ulu mudzimati nokundumi uzwandirwe Amen. Hallelujah. Tuko dipesi. Amani ni chechime. Ari kuchuma ko twamba bizu. Ko tolibuwa. Chimwe na msije olibuwa. Amen. Ewe mwana ngo tolibuwa ko libu tendero sikakaye chimwe. Ezo chisuka sikumwengo dzirandirawa ngi. Zirapa pandaba. Uwane mulilo omdzini. Ufatu cheje. Patuchecho. Upewo patuchecho. Amen. Goro chazi bini hapana. Korenga rufu. Sikawa badia wale. Na msiku girlfriend kuko hapo. Nikala airtime korenga rufu. Kwenye ba airtime. Uko badile. Uko badile mara korenga rufu. Tini suko tosi na mzimu. Mara sipete muripo wa sibindi. Amen. Hey, ndiko takala mama. Kwa wango ifobana wanga. Nitwe chikoto amaniri wafunzwa kurifuna ngamanda. Wako tamela mashudu ote. Then rabela not. In the past. Along the failure. Along the failure machoni dapa. Then rabela not. Rabela not. Ora mzimante ni bone manda mzimudi dibere. Hey, usongoro wono fatu chezo wari. Ay, kula kukareka koto tusamelo kirani kwa. Muzimu no fatu cheza. Muzimu to jazo te wa ya tusimu. Amen. Ezo uchiri shamu muzimu ko fatu cheza. Uchimulisha ukutazo. Zeo kwa ujazo. Wasalo shinga pa. Chikone pale, wasigonye pale. Ngegonye pale, sikuka pale. Ngegonye pale. Ndimusimba alo jena mzima ko fatu cheza watamba ngazo. Upara watora. Wafutalo sina na makwati. O Jesu, o ufes. Amen. Sino gambar aufe upakati. Amen. Aufe upakati. Uru kamzimu titu ya. Didofera hab. Amen. Ndio mtimaria. Ukamba sono. Patucheto, tapatucheto. Patucheto, tapatucheto. Amen. Wa mangaro sikule disam. Wa ifangi. Amen. Mari flevo na pessoa na tutu pessoa. Amen. Não mais igual. Vai damzi. Simbarama. Hey, ona ndio ni mzee bwana nitatutu. Heyo inako daya ga the 13, the 14, the 15, 16. Au salimu mtwa. Note, links kanu yaga badikoni baso babone break ya bune batulaona. Inori baso